E kare mā, me whakawhiti atu tātou ināianei ki a Parekura Horomia, māngai take Māori o te Rōpū Reipa. Tēnā koe Parekura. Tēnā koe Scotty. E hoa, i mua i tā tāua kōrero mō tō whanaunga mō Hosea Gear, he rahi rawa rānei ngā mahi kei te mahia hei whakatū anō i a Ōtautahi? Oh, mō wētahi e hoa, e rongo atu ki te taumaha i roto i a Tihi me tōna whānau. Engari, a muri a tērā, e nui atu ngā whānau Māori e mau pōhara, e kāre a tae pērā i a wētahi o ngā wāhi o Aranui i te tautoko a te Kaunihera me te Kāwana. Mm. Me te aha, ono marama kua hipa, kei te raru tonu ētahi whānau. He mahi anō e taea ai te mahi hei āwhina atu i a rātou? O tērā anō te mate, kāre e tae atu rātou i te oti. E haere pērā tonu mō rātou e nui atu te pūtea, engari mō rātou e pōhara atu kāre e tae atu. Mm. Parekura, kia titiro iho tāua ki tō rōpū ināianei, meka, teka rānei ngā kōrero mō Shane Jones hei kaiārahi tuarua i te rōpū Reipa? Āe, moe atu tātou mai rānō i roto i a Shane te koi mō te mahi kaiwhakahaere, ngā āhua e moe atu tātou tērā, engari i te wā nei e Scotty kei te tū pakari ā muri a tō tātou kaiwhakahaere a Piripi e haere atu ki te rā pōti. Mm. Ka tautoko koe i te pikinga ake o Shane ki runga? Mēnā ka eke ki taua wā? A pai ana a Shane tōna haerenga. E matatau ki te mahi koe ki te mahi kaiwhakahaere. Ā te wā pea. Ngā tatauranga o te wā e kī ana kei raro noa atu koutou i a Nā Hīnara e putu ana, kei muri noa atu koutou i a rātou e kai hamuti ana. He aha tō whakamāoritanga ake i aua tatauranga? O toku Māoritanga e kotahi anō te rā pōti e Scotty, e mōhio atu tātou e te mahi o ngā tangata pērā i a koe i runga i te pouaka whakaata, engari kei i reira kē te tuhinga mō rātou o te Kāwana me tātou o te Rōpū Reipa. Nā, me kōrero tāua mō te kapa Ōpango. Pēhea ō whakaaro ki tēnei kapa Ōpango nei kua tohua nei e Graham Henry mā? Kei te riri atu au ki a Graham Henry mō te makere atu toku iramutu a Jose e waho rā. Nā te mea e roti a koe, Scotty, he aha ai e tukuna wētahi o ngā tangata i reira, kotahi anō te kēme e mahi atu te tangata rā, me wētahi o rātou e mōhio atu tātou kei te mate hoki te waewae, engari i roto, nā te mea i te tau ina tata nei ki tēnei tau, nā te Jose nei e wini atu ngā kēme, kāre mō Graham Henry, Oh, tino moke, moke i roto i a aku. E, kare e makakoro tera mo ratou e tae atu, engari he aha ai e waihotia atu nga tangata pera i a Jose. He tino tangata, no te Tai Rawhiti, te tangata e mau matatau i te wini atu nga kēme pera tonu. Pohehe tonu tona mahi. Tino tautoko rawa atu i te whakatau, tōna tikanga kia uru a Jose ki roto i tērā kapa. Kei te rakuraku tonu au taku mahanga, nā te ahi i kore ai, nā te ahi i kore ai ia i uru ki roto. Āe. Kia ora rawa atu koe Parekura, pai tonu te korero ki a koe. Tēnā koe Scotty. Kia ora rā.